que un animal no es un mueble, que un animal está vivo y que necesita 15 años de vida con él. Y mucha gente, claro, se enfada, pero lo trae en condiciones y es un perro con buen carácter, aunque no sea de raza, entra en el programa de adopción. Entonces el primer día, ya una vez que conocemos su carácter, se vacuna, se desparasita, se pone un chip, se toma sus medidas y entra en el programa de adopción. Ya se le hacen fotos y vamos haciendo un breve libro, un book de cada animal, con su carácter. Porque llegó, porque lo trajeron, porque a lo mejor el niño no lo quería, o el alérgico, todo lo describimos para que la persona que lo vaya a adoptar lo sepa. Yo lo que animaría a la población es a tener claro cuándo puede tener una mascota y cuándo no. Porque claro, el problema es que estos centros tienen mala fama en el sentido de que se sacrifican animales, pero no sacrificamos porque queremos salvarlos a todos. Pero no tenemos más remedio porque si en un centro caben 150 perros y entran al año 1500, tenemos que ir buscando familias durante todo el año, pero la población es la que debería de intentar traer los perros lo menos posible. Ser consciente de que un animal es para toda la vida y que traerlo a un centro, no, la conciencia no te la va, sino que tú tienes que tener claro que lo traes a un centro de ¿Tú recogida. entiendes que la gente compre animales en vez de adoptarlos? Pues la verdad es que no. Porque si llegaran aquí, porque cuando tú compras un animal pequeño, el carácter será, en el futuro se decidirá, será como su padre, como su madre, porque eso genéticamente está demostrado. Pero si llegan aquí, conoces ya un perro adulto y lo conoce como es. Lo puede pasear por el campo, lo puede. Ya ve cómo es. Contacto, ¿no? Ya ve cómo el carácter que tiene. Porque de otra forma puede ser que el perro te muera en el futuro. Claro. Y la educación de un cachorro tampoco es tan fácil. Aquí se evita que tengan que educarlo. Se evita el gasto que supone hasta que el perro es adulto en vacunaciones de veterinario y en alimentación especial de cachorros. Y si cogen un perro adulto aquí, pueden estar viniendo una semana entera y si realmente les gusta el animal, su carácter y cómo no, entonces lo adoptan. Que pueden tener contacto, ¿no? Con el Claro, animal que les gusta, claro, ¿no? sí. Aquí viene mucha gente y viene primero y lo conoce, lo pasea y no se lo llevan a tu casa porque no está autorizado, pero sí aquí en el entorno, sí. Y vienen otra vez y lo pasean y cuando ya lo tienen claro, pues entonces ya lo adoptan.